Last year would have been 100 years since it was built and we were hoping that we would have had that done and had a huge big ceremony to celebrate the 100 years. Uh, but we've struggled with funding and um, we, it's an ongoing job. My koro got them to vivid these and the tūrapa of course, so that's why they look weird with vivid, but they are actually, I'm so thankful, otherwise we wouldn't know how to recover whatever was there. I a mātou e haere ana ki Ingarangi, i tino rongo mātou i te aroha o Ingarangi ki a Kuia Makereti, nā reira, i tīmata rātou ki te kōrero me pēhea te whakahou i a Tūhoromatakakā ki a hoki ki tōna e tino ātaahua ai, engari mōku anō hoki te whakaaro, oh, tatari, kei te whakahou tonu mātou i te whare o tōna tuakana, nā reira, ā tōna wā ka neke ki tērā pea. Although, ahakoa tērā, he iti te, te whare, he nui te, te mahi ki roto. Okay, say, Pā ki te whero mokos, pā ki te whero mokos.